Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf matematik dersi Doğal Sayılarla Problemler-2 testinin 19. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. 2 varildeki zeytinyağlarının toplamı 510 litredir. Bu varillerden birisine 30 litre, diğerine 70 litre ilave edildiğinde varillerdeki zeytinyağları eşit oluyor. Buna göre zeytinyağı çok olan varil kaç litredir? A artı B eşittir 510. Birine 30, birine 40 eşittir 70 eklendiğinde 580 litre olur ve eşit olurlar. 582'ye böldüğümüzde 290 litre olur. Her varil. 290 fazla olan varile daha az ekleneceğinden 290 eksi 30 eşittir 260. Büyük olan varil 260 litredir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkındaki 260 sayısıdır. Derslerinizde başarılar dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.